lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkà rì taq nø tìyø̀ tiq taq Gvray mòngkà wedvng í lv́ngchá nvng ceng we dvtit tvlē shvngkà wedvng í mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø̀ tiq taq svra poí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tāshìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wae. Shvngbe svng pà mvrá Gvrayí zi we rvtø̀ shvlá dòng taqø dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 17 cì kèní 19 cì dvrá dvgǿ mò we dang. Kàngpè Yesu nø tìngvyaqlv́m svng shøl we vtù pè í ma. Vdè nø vdè ngà nø rvtø̀ vrv̀m døngmv̄ne jòò nø shvlae wa nø nøt zv́ngshì weí vsvng ngí vsong ngí shònglv́m shvringlv́m dvgùng zílv́m wa shóngshì we shvrshú íe ma. Kàngpè Yesuò rvtø̀ taq wedø lv́nshì we shvrshúrì wa Kàngpè Yesu svng vtù nø dvløt we svng yv́ng lúnshìe. Ngà nø dvrá nvng kàdvtutshú kàrurì svng ngà nø cvtlv́m døng dakngà we mø̀í werì dvgømlv́m rvtmv̀ng døng dakngà. Ngàí namaq svng kàdøng v̄l lvtnìni muqlàng rvgaq vlev̄m nø dvrá lòng taq v̄l rì shvngbe køt gøm dvhøm daqò høqshaq dvrá lòng taqò kàru angteq tiqchvngcè gø ang mvkvit tiqlòngcè gø màmvngà. Wedø í rvt dvkv́mkà yarì taqkèní cv́m vtv̄ng we tiqcè tiqciqcè svng mvcv̀n we dvgá svng kaq gø welòng døni shvngøtnò we kagǿí nìgø muqlàng móngdàn taq cv́m vtv̄ng gø tølv̄m í longe. Iwe dvkv́mkà yarì cv́n dvdǿngò nø dvgá svng kaq gø welòng døni shvngøtnò we kagǿí nìgø wegǿ mv̀ng nø muqlàng móngdàn taq ring we tølv̄m í longe. Kàngpè Yesuí shø̀n dø tiqdvchá shvngø̀mré shvrshú tiq tiqmaq nø Gvray dvkv́mkà dvrárì svng vdèí shòngò dø tvlíngò dvcupmò nø vsvng dvrá ku Kàngpè Yesuò dvrá shø̀nggv̀n dvp taq v̄l rì wa nø shá lúnshìe. Wervt Kàngpè Yesuò dvkv́mkà dvrárì svng vsvng í dvdvmò vsvng rìò paqzí taqkèní vdè dvpvt dvcupmò nø dvgá vsvng rì kaq cv̀nlv́m dvrá shvngøt mvdaq wa we svng cìngshalv́m dvshvt dvtú shvngøt we svng yv́ng lúnshìe. Shvngbeí mòngzø̀l we jejú vtōshì leq lunnøng shvngbe kaq svng oqà. Mvsvlvm ngà taq. Akvt nø Sia Gegorií dvshvngò we lv́ngchá dv́ng nvng cing we dvtit dvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà. Dèni taq nø lv̀ngchà wa we kà vgo vdòng taqkèní dèmóng vdè rvgaq taq vl we zø̀mwàng sharì svng roqgarshàí wa we kà vgo taqkèní dvmv̄n mvyønge. Pǿ we pèmè nvmchvng maq, svngbv̀n dvcì nv̀mlat vl pv́ngshì daqì we rvtø̀ taqkèní nøngmaq vsvng rì nø shàyit bv̀nlì wa we svng shá lúnshìe. Chø̀m taqø nìnàrì roqrimkéì we rvtø̀ shimāl dvgvp høqshaq shàyit bv̀nlì nø mvdø̀ng tvmø̀ bv̀nlì í we svng yv́ng lúnshìe. Ni vrv̀m v́maqlv́m dvpvt, góngshì shànlv́m dvpvt nvng nv̀nggùn kùngàrì v̀llv́m dvpvt shàyit bv̀nlì taqkèní dvkúmshì we svng shá lúnìe. Dèni làbvt taq nø nìnà sharì roqrimá mì we í nø shàyit bv̀nlì tiqni mvdv̀m tiqni yúm ráì wa lv́nshì we ínìgø, tóng laqyà tiq lòng dø í bǿì we shàyit bv̀nlì yalòng svng dvtut wa we vsvng rì gø gvzà vl we svng yv́ng lú nìe. Téwa lvngàré rì taq cv̀m lvpat taqkèní lvpoq lá ngì nø càlòng càcø̀n cèrì wa mì we taq nøt lúm nø shvmunshàì we laqyà taqkèní pv́ngshàì we íe. Telong dvgvp nø rá shvnvt tvli shahǿng shv̀m mvtip taqkèní shàyit bv̀nlì rì wáshàìe. Dèni bvt taq mònggv̀n móngdàn vrv̀m nvng vdè móng rvgaq taq gø móng uqkv́ngshúrì taqkèní wedø í we bv̀nlì rì svng vgv́m lú ngà we ínìgø, shàyit bv̀nlì yalòng nø wulaq bv̀nlì tiq lòng dø nv̀mv̄m we tvmø̀ rì taq yv́ng lúnshìe. Wedø í we vdòng taq shàyit rì nø nøt lúm nø wa we mvdv̀m jàgv̀msùng lúmlv́m dvpvt wa we lap svng vyuq ráì. Vdè Myanmar móngdànò shìgùng mvlø̀ng rì taq cvchè kàng, kàngzì, poqlv́m, vzuq dø í we nìnà sharì be nø vmv́ng lú ngì we íe. Jø̀ngjǿng ni shàyit bv̀nlì wam we vsvng rì taq jàgv̀msùng lúmlv́m dvpvt wa we ínìgø, dvrá upvdi vgv́m we vdòng taq mvyø̀ ní nv̀mv̄m we í rvtnø lún vdu dv́ngte vmyvt rì mvlú nò wv́ngzà pèò vjú dvpvt wa ívm we svng yv́ng lúnshìe. Pø̀í we pèmè nvmchvng ma, vdè móng shìgùng mvlø̀ng shǿngsùng rì nvng zø̀mwàng sharì nø vtvngshaq ring nø dvpǿ shvdún mvlúnshì we íe. Darì vkupkàng maqbat taq nø shàyit bv̀nlì wa we ínìgø zø̀mwàng sharì taqkèní lúnshì we dvrèrì svng nv̀mv̄m we màvl vdèò chø̀m taq gà lò nø roqrì mò we svng yv́ng lúnshìe. Mèpvng kaq nø wv́ngzà rì taqkèní zø̀mwàng sha dvrèrì wv̀naq nà weí shàyit bv̀nlì svng téwa dvdvtnaq nà shvtnga rø̀ng, poqlv́m rø̀ng, shvwí svkí, shapòr dø í we dvrèrì nø wv́ngzà rì dvhø̀ taq dvpǿ lúnshì we í nø tiqni mvdv̀m tiqni bé mv̄nshì ráì. Wedø í rvtnø pø̄ we pèmè nvmchvng maq, svngbv̀n dvcì mvlø̀ng shúngsùng rì nvng zø̀mwàng sha nga warì nø tasvng tùbùmkéì nø wa cúnshàì we í nø shvngbe nø vdu vbóng dø v́lrà we íe. Wedø í lòng taq zø̀mwàng sha nga rì bé mvdaq vmv́ng mvdaq wa we cíngsháì nøt taqkèní zø̀mwàng sha rì taq laqmà réshàì vdè móng vdèò rvgaq svng roqgarshàì wvng paqzí dvkǿm mvyǿnge. Shvngbe mvdv̀m mòngzv̀ròng laq tuq daq. Akvt nø mvkún zaywà cèrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Eden kulwang vdòng taq Adam Ewa ní svng Gvray pè ang wurì pv̀n mvnø shvl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrà ang pòngbàng vdòng taq kø̀mzøp we svng zaqzøt lvpat í yv̀ng. pè angcè lòng zà we dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvtv̀ng dvshá dvrè. Angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chøtchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv́ngà gø, Satan pè yùngkà svng mv̀mnøt ni vtō yv́ngà. Welv́ng rvtø̀ kèní shìwvt mvrà dv̀nzøng nø, Gvray nvng vsvr we vsvng í yv́ngì. Pvlacè shìá mì we svng rì dvpvt shóngnøt mvpè angcè lòng zà we dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè. Angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chøtchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá. Dvgvt tvrà mvvl muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m chøtchv̀ng tvrà kang pè Yesu íe. Chøtchv̀ng tvrà kang pè Yesu angwà. Dì íe.